Hello everyone, welcome back to my channel and thanks so much for joining me. Makhumalo posted a picture ya gagwe le bosesi ba gagwe a re o mongwe wa bona wa birthday a bolela message ya re you are the reason why I'm still standing. A mo lakaletse matlhatse le mahlogonolo. Gomme ka lebella ka re Makhumalo jale o dira se e leng gore ba mosale ko mo advice gore a se dire ene le ena a bona gore ke nnete re gopola gabotse re gopola Mmaqele le Mmayeni e le gore ga se ba sepela ba ya ka nako ba lobola a ke tsebe ba e bitša eng nthoela but ke something ya e leng gore e related to dilo tša lobola ba rile bona ba ka se kgone go ya ka ga Makhumalo ba mo fa support e leng gore wa e hloka a ke tsebe gore ke eng se e leng gore se be se ba gapeletša ka be e le gore ge e le ka gore ke mosadi e leng gore o tlile ka morago ga bona ba tlile pele maybe a ba swanela go ya ba gapeletša ke culture a ke sure ka sona seo gomme ba Seleki wa mmotša gore o thome go šala batho ba e leng gore ba go thuša mo bophelong ba gago e be bona e leng gore o ba fa support e leng gore ba e hloka ba e leng gore a ba go fe support o napele o hlokane nabo o be ka morago ga bona so Makhumalo ka morago ga more bone a reka koloi a bitša Mangwabe ka ge e le gore Mangwabe o ile ka mošathong wa gago ebile ba boelane ba kgone boledišana le babedi ba kwešišana and then gape a bitša le bosesi ba gagwe ba tla ba celebrate koloi ya gagwe ye mpšha e leng gore o e rekile le ka di-birthday ra bona gore ke family ya gagwe dilonyana tše dintšhi e phela e le family ya gagwe le Mangwabe a re sa bona e le gore o ba le Mmaqele ka ge e le gore o ba etišitše Mmaqele pele ene o ba bolela gore ge go ne le dilo tše dintšhi ke nna e leng gore ke thuša Mmaqele for dilo tšeo ke mo fa support e le gore wa e hloka mara yena ge e le nna gate a tla nthuša ka dilo tše e leng gore ke a di hloka. Mpile o postile picture gago mo Instagram gomme Sihle a commenta re no stories kumpilo e ntle but Makhumalo talk too much. Mpilo a fetola re yela mama umdala for commenting such about people's mothers as hloniphaneni tlogela go bolela ka batswadi ba batho ka mokgwa e leng gore o bolela ka gore o motho mogolo batho bana ba ba treka mosadi ola ba re wena hlompha bana ba banyane gore o ka bolela so ka Mpilo gore o ka commenta ka dilo tša mohuto e le gore o motho mogolo ke drama e feng e leng gore wa inyaka e leng gore o nyaka gore Mpilo a e dire le nna ke re drama yona ge e le gore e gona re inyaka gore re tle re kgone go bolela ka yona gape Mpilo o tsebe gore ke Queen Elizabeth ge a sa bolele tšela gape ke Beyonce ke ngwana Makhumalo ke bona le kgarebe la style sa gona kore gape re wa bonagala ga hlapile kore wa bona gore Mpilo e ntle ke ene e leng gore re bona e le gore o ba phala ka mokana ka mola bana ba Mseleko ke lenyelo ile ga ba Mseleko ino ba gore ga rate drama mo go neng le drama o phele a boela morago ga nyako bona le ka gare ga maraga ka gare ga taka o phele a emetše kwa ene le bana ba Mseleko ba bolela gore Mpilo e ntle ke Queen Elizabeth ke Beyonce ya ka mola o itiretšeng ka re yena ko mokaone o ba phala ka mokana ga bona mara ge re ya nneteng yes o ba phala ka mokana ke yona ntompazane ya ga Mseleko e leng gore style sa gagwe le nna se yang kgahla ke nyaka go bolela maaka wele o try gore a kgone gore ba kgone gore ba kwane ka mokana mara ka ge e le gore ga style se ya fapana a ba kwane ga botse le bosne ba re o itira o mokaone nna ke re ga tšwele pele ka go itira o mokaone ko mokaone yena Mpilo e ntle mara ge a sa re fe drama ka mogo le rena re sa tseba gore re tlo bolela ka eng ga tsantse re fela re cha ka drama nyane go swana le ka mokgwa e leng gore sne o phela le godimo a dira di-drama ka gona le Mpumelelo le Lwantle ke kgatla ko gore Lwantle matšatšinyana le yena o phela re tsa ka drama e tla ka makgarebenyana ga go re yena o tsena ka gare ga Sethembu mara ke bona o ka re Lwantle taba ya Sethembu o ka re ya mo palela ka ge e le gore be ba letša gore
kgaogane le kgarebe le leng gore le pregnant la mathomo la gagwe and then o ratana le lengwe la bobedi. So gore taba e se Tempo ga e kgone goba ga e amogele gabotse, ke bona e le gore ke taba e botse ge e le gore o tla thoma ka go explora le ena a bona gore mojolo ke eng. Mohlomongwe Tempo e ka se be dilo tša gagwe, le yena a napa a tšwa dilong tša gagwe a ratana le lekgarebe le e leng gore o bolela gore o ratana le lona e le go no kwanta, a tšwela pele ka bophelo go a hlokega mathata a tšwa ka gare ga drama e leng gore e gona ya ka ga Mseleko. Ke tšona tšeo tša batho ba ga Mseleko. Thank you so much for watching. Please don't forget to like, comment and subscribe. Lerato ke leo, tada.